Atyu ku, ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku, ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng makiramdam king banal a amanu mu, pusu mibuklat, marakang damdaman, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku, ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekeng magsaya king tula ning Paskua, ikeng misusulu metung na gawan, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku, ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, tairan mu ke sa king kekang kayarian, ikang mabie angga king alang angga, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin busal da atyu ku, ngana ning Ginu. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing lugud at grasya ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka anti mu rin. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Mayap a gatpanapun mu naman pu. Kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Vicente de Paul. Ing metung a banal na ning Dios a pepakit king mitmung kasimplian. Nung nukarin ing Dios akakatagpu ne king lupa da ring pakakalulu. Kapamilatan na niting banal a ini, pepakit na mu naman ing ulaga da ding pakakalulung tau, at ing ulaga ampong sangkan nung bakit ing Apung Ginu pigkaluban ampong pigkatiwalan na katamung miyaliwang kalam, mapapisikal, mapamaterial, mapaespiritual man. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, pasibayu ganakan tala't sisian ding kekatamung kakulangan at kaynan, karing penandit a meging makasarili tamu, karing penandit a e taya ikit ing Apung Ginu king lupa da ring taung mangailangan a atyu arapan tamu. Ikang memili kang San Vicente de Paul ban maging instrumento ning kekang dibinung pakalulu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ikang tikyan a bakas, San Vicente, king pamanyuyu na karing kalulu, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ikang minye talas a kaisipan kang San Vicente at tetagan maglualu king tune kasalpantayanan, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, parati ta sanang manatili king tapat a pamanyuyu karing sablang daralan kasakitan, anggana king idala na katamu king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pigkalub mu kang San Vicente de Paul ing tetagan at kabanalan na ning metung a apostol para king ikakayap ding pakakalulu at pangayubug ding pari. Saupan mu ke sanang masigasig misundu king keyang obra. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at mag-ari kambe mu ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru nang Kohelet. Ating makatakdang panaun para king sablang bage, ating oras ing sablang malilyari keti king yatu. Ating panaun ing mibait ka, at ating panaun ing mate ka. Ating panaun ing tanam ka, at ating panaun ing pupulan mu ing kekang tenam. Ating panaun ning pamakamate tau, at ating panaun ning pamanulu. Ating panaun ning pamanalaksak, at ating panaun ning pamanalakad king melasak. Ating panaun ning pamangayak, at ating panaun a maili uli na ning tula. Ating panaun ning pamagpaldas, at ating panaun ning pamanerak. Ating panaun ning pamangalat batu, at ating panaun a tipunan lang pasibayu. Ating panaun ning pamangaul, at ating panaun ning pamamigil king pamangaul. Ating panaun ning pamanintun, at ating panaun na ning pamamating. Ating panaun na ning pamanipun, at ating panaun na ning pamanugse. Ating panaun na ning pamangisi, at ating panaun na ning pamanulsi. Ating panaun na ning pamagtahimik, at ating panaun na niting pamagsalita. Ating panaun ning pamalsinta, at ating panaun na ning mimua ka. Ating panaun na ning pamakigera, at ating panaun na ning kapayapan. Nanu mo ing kekatamung pakinabang king sablang kekatamung daraptan? Balu ku ing bayat na ning papusan ning Dios kekatamu. Dininan na ngang ustung panaun ing sablang bage. Dininan na katamung panaun ban abalu tamu ing paintungul. Dapot kapilan man e na katamu dininan sapat a pamanalastas ban kekatamung aintindian ing keyang daraptan, manibat na kanitang minunang panaun. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat, ing pakibat tamu, purian ya ing Ginu, ing kanakung kuta. Ulitan taya pu. Purian ya ing Ginu, ing kanakung kuta. Purian ya ing Ginu, ing kanakung kuta, ya ing kakung talapaglualu, ing kakung kambilan, ya ing kakung panaligan, ing kakung talapagligtas, ya ing kakung kalasag, ing kakung santungan. Pakibat. Purian ya ing Ginu, ing kanakung kuta. Ginu, nanu ya wari ing tau ban keka yang pansingan, ing anak ning tau ban keka yang lingapan? Ing taung mistula mung pangisnawa, ing keyang bie lilipas, mengaring anino matatda. Pakibat. Purian ya ing Ginu, ing kanakung kuta. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Mata ku keka lang ibuklat, ban kaku lang akit ding makapagmulala nang katutuan ning kekang kautusan. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minsan, kabang manalangin yang magdili-dili i Jesus, lepitan de ring alagad. Ninu kanu aku agpang king sasabian da ring dakal a tau? Nganang kinutang Jesus karela. Mekibat la, sasabian da ring mapilan king ika kanu i Juan a Maminyag. Ding aliwa naman sasabian da king ika kanu i Elias. Ding aliwa naman sasabian da king sinubli yang mebie ing metung karing propeta anyang minunang panaun. O ikayu naman, nganang kinutang karela, para kekayu, ninu aku? Mekibat ya i Pedro, ika ing Kristo na ning Dios. Teka panabilin nang Jesus king e ra sana panyabian iti kaninuman. Ngana pang tinuglong, sukat yang dumalan dakal a kasakitan ing Anak ning Tau, isakwil de ring makatua da ring Judio, ding pamuntuk da ring saserdote, at ding eskriba, at kaybat papate de, dapot subli yang mie king tauling aldo. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a gatpanapun kekayu ngan. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Ngening aldo, pagmasusyan taya ing kapiestan nang San Vicente de Paul. I San Vicente de Paul, metung yang ausan dang Apostle of Charity. He is known to be an apostle of charity. Uling buung bie na, ala yang aliwang gewa, nune dinan lang pansin ding pakakalulu, at kaybat saupan la ding pari, ding seminarista, bang kanita mibie-bie simpli, agpang king kapanyausan da, at agpang king wangis nang Kristo, anyang dinatang ya keti king yatu. Uling piesta nang San Vicente de Paul ngeni, ing kekatamu pung reflection, makua ya ketang metung a sinabi na anyang mangaral ya, ngana, "If the world takes something from us on the one hand, God will give us something to the other hand, on the other hand, in the right time." Ulitan ke pu. If the world takes something from us on the one hand, God will give us something on the right hand in the right time. Saktu yang saktu ining sinabi nang San Vicente de Paul king kekatamung mumunang pamamasa. Ing mumunang pamamasa ke, sasabian na kekatamu, ngana, ating panaun ning pamagsayu. Ating oras ning kalungkutan. Ating oras ning kasakitan. Ating oras ning tula ampong kanawan. Ating oras a nung nukarin mimua ka. Ating oras ing e gana-gana. At oyni ing mayap a balitang buri kung ilakwan kekayu ngeni. Let us be patient in time. Let us not in hurry, because there is always a right time for everything. Atin ngan oras ampong panaun ing sabla. What is it in time that sometimes it becomes so powerful? Na balamu mo wari sasabian tamu, time is the ultimate truth teller. Na manenaya ka mung bagya, lunto rin ing tutu. Manenaya ka mung bagya, kumayap ka mu rin. Manenaya ka mung bagya, datang mu rin ing kekang pangarapan. Manenaya ka mung bagya, akwa mu rin ing sabla mung parasan. Because there is always a time for everything. And the invitation to all of us today is to always trust time. Uling ing e gana-gana, ing sablang sasabian at parasan na ning Ginu, mananabu ngan king ustung oras ampo pang panaun. Atin ko pung panalangin ing e pa mipakibatan. Atin kayung kayadwanan, anyawaran king Apung Ginu, pila na kong pulung banuang sisimba, pero anggang ngeni, e na pa pakibatan. Pila na kang beses mengadi bang kanita pakayapan na ka. Pila na kang beses mengadi bang kanita dinan na kang masanting a obra. Pila na kang beses mengadi bang kanita mikakasundu ko king pamilya. Pila na kang beses mengadi bang kanita mipasar ka king board exam. Pila na kang beses mengadi bang kanita sopan na ka karing sabla mung problema. Pila na kang beses mengadi bang kanita ing Apung Ginu ipagkalub na keka ing anyawaran. Ing kutang, atin neng pekibatan? Mekad atin, pero maralas ala. Uling ing sabla, istung e makatuklu king ustung oras ampong panaun, siguradu neng e ibie ning Dios. Because there is always a right time for everything. At ing makapagmulala, istung ing Apung Ginu, miras na itang ustung oras a ibie na keka ampong pakibatan na ka king kekang panalangin. Neng kai mabigla ka, uling datang ya iti king panaun ampong oras a e mu asahan. At potang dinatang ya, migit ya pa king kekang anyawaran. Migit ya pa king kekang paninasan. Migit ya pa king kekang panenayan. Because there is always a time for everything. Let us not in hurry, because everything is on the right time. Bakit? Because time heals everything. Time answers everything. And in time, God will always answer your prayers and dreams. O yan ing Apung Ginu, anyang datang ya king yatu, kapilan ya dinatang? 2,000 years ago. Datang ya, megin yang tau, mekisaut ya kekatamu. King parusia, i San Pablo, kanita sabi da datang yang pasibayu ing Ginu. Anya pin i San Pablo, pane nang sasabian, malapit ne. Malapit neng datang, e na ko magobra, panenayan taya ing kadua nang pamagbalik ning Ginu. Dapot mangamate no ring apostol, magigisa na la metung-metung karela, pero e ya pa daratang ing Dios. Ita mu, atin tamung panaun ampong oras a mibie. Mibait tamu, o yaku mibait ku 1997. Pero e ku balu nung angga ya kapilan ing oras ampong panaun ku keti king yatu. But there is always a right time. Let us always trust in time. O yan i San Vicente de Paul. Anyang panaun a magkasakit ya, anyang panaun uling ibat ya king kalulung pamilya, kaybat bisa yang mag-aral king seminaryo, kaybat kabang mag-aral ya, bigla king pamaglakbe na, kinidnap da la. Kaybat gewa da lang alipin, pisali da la, gewa da lang slaves. At anyang mekatakas ya, kambe na ning amu na, sindu na ing pamag-aral na, anggang meging pari ya. And that was the time that he said, "When the world takes something from us on the one hand, God will always give you something on the other hand in the right time." E ta sana mainip, e ta sana sasawa, uling ing sabla mananabu king ustung oras, king ustung panaun, at king ustung pamakitagun. Because time heals everything. Time answers anything. And in time, God will always give your dreams. Amen. Kapatad, ala yang ipasubaling tau o balayan ing Dios para karing sabla. Ya mu ing bukud mung aduan na metung a masapsap a lugud at matibe kapanaligan. Nga tamung manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ing mabilug a Santa Iglesia, maging pekakatawan neng Kristo, king pamangawang mayap king parang tau, at pamanyamba king Ibpa, kapamilatan ning dapat a mayap at panalangin, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban tuparan da ring sabla ing karelang katungkulan king Dios balang Domingo at piestang pangilinan, kapamilatan ning pamidaun king misa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ding dirim la king kasalpantayanan, tanggap lang bayung sala a ibat king Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. Ban ing kekatang kapamisanan, mika malasakit ya king ikalinis at ikasanting ning bale ning Dios, at mabiasang sumaup king obra king parokya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu ing daing ding keka manalig. O Ginu, ituru mu keng lugud at salpantayang kabilugan a pusu keka. King lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Ing sablang kekami, ing sablang ikami, keka ting daraun mi. Daun ding anak mu, daun ding anak mu, iti ngan sana tanggapan mu. Ban kekang kayarian, a keyang pigmulan, manatad yang kaligtasan. Tinape at alak, e mi ampon dapat, yang pamilang tapat. Tinape at alak, sablang lelangan, pati anak mung mal, kekami ibie mu ngan. Nanu mang bandi mi, at atyu kekami, kekami palabungan iti. Dios, tanggapan mu, matulang lawan mu, pasalamat ning anak mu. Sikanan mi, pusu at lugud mi, ing sabla yang bang mi. Sikanan mi, pusu at lugud mi, ing sabla yang bang mi. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, saupan me i San Vicente de Paul, ban apakyapusan ing lugud a pagmasusyan mi kareting misteryu. Kapamilatan na niting upaya ning sakripisyung meging kalugud-lugud kami naman, maging kalugud-lugud kami naman sanang ayin keka. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimu rin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Ibabayu me ing Santa Iglesia king balang panaun, kapamilatan na ning pamipalto mung lalaki at babaing makapasubali king kabanalan, babie patutu king kekang alang kupas a lugud. Agyagan da kami kapamilatan na ning bie rang bayani, at susopan kapamilatan ding alang likat dang panalangin, ban maging mabie keng tanda ning magligtas mung upaya. Uli nita, kambe ning sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, ngaming makiabe lang tuknang babie kapurian keka, at ngaming ngan ngening masayang kakanta. Banal, banal ka, O Ginu, banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu. Banal, banal at mayupayang Dios. Mitmu ya ing banua, mitmu ya ing yatu, king kekang ligaya. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu yang midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulos, ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamat ya keka. Binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang yang pasibayu king kawakasan ning panaun. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan. At layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mung makaming matangpang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting pamilyang inaus mu, bang kanita makisanmetung kaniting Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan. Gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen a Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing kayang pakamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, kambe nang San Vicente de Paul, ing pagmasusyan ming kapiestan ngeni, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian, king kekaban na ning panaun, pupurian da ka at paligayan, mangga kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Amen, amen, aleluya. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua. Ibpa ming atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi mu karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kainan at pamikasala, nune lawen mu ing kayapan, ing kabanalan na ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon pilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu man. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu. Kordero ning Dios, ikang milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung makisanmetung king kayang banal a dulang. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin ding kekang pepakabsian karing sakramento mung ibat banua. Mananu na sanang ding alimbawa na't panalangin San Vicente de Paul, saupan da keng makiapus king kekang anak, king pamanaral na king mayap a balita karing pakakalulu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin tamung expression nga tamu, "Hindi na po kami basta susuko dahil pinagtibay na kami ng panahon at pagkakataon." I hope let us always hold on to that. That in time, that there is a time for everything. Because time heals everything. Time answers anything. And in time, God will always give your dreams. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisanmetung kaniting Eukaristia, dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu. Bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan, dinan sikanan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Potang mititipun la ding adua o atlu, karin ku sanda atyu ku ngana ning Ginu, mantabe ka sa Ginung Jesucristo, kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, O Dios mi, O Emmanuel. Potang